Sonora FM Parto KG Radio Network. Selamat malam sahabat Sonora. Selamat bergabung bersama kami di Sonora Network. Ketemu lagi di hari Senin di Health Corner. Agak deg-degan sebetulnya Haria bawain program ini soalnya terakhir kali udah bahkan gak inget kapan Haria ngobrol sama Dokter Santi di Health Corner. Tapi mudah-mudahan semuanya kabarnya sehat dan juga semuanya kabarnya baik. Termasuk narasumber saya pada malam hari ini dari Kompas Gramedia Medical Center ada Dokter Santi. Selamat malam. Halo, selamat malam Mas Arya. Selamat malam sahabat Sonora dimanapun berada. Selamat malam kru Sonora yang sedang bertugas. Semoga semuanya sehat dan bahagia selalu. Panjang banget deh salam-salamnya kayak AMKM. Oh ya, nitip lagu ya untuk Mas siapa, Mbak siapa gitu. Iya, kita nggak usah Health Corner tapi request lagu. Enggak, canda. Karena topik kita pada malam hari ini tuh berkaitan hajatnya banyak orang, Doksan. Apa tuh? Soal, Jalan-jalan. oh enggak. Kalau hajatnya banyak orang bukan soal jalan-jalan, tapi adalah sesuatu yang dibutuhkan di dalam dompet. Oh, apa itu? Tagihan. Kalau sekarang nggak pakai dompet kan, Oh iya, pakai sekarang kan keris. pakai ini Pakai yang keris, kode-kode iya. kris itu kan. Tapi Keris itu anyway, loh, keris selain Jawa. butuh selain butuh kris, selain butuh dompet, manusia itu kan juga butuh yang namanya tidur. Karena kalau tidur itu katanya, saya bahkan masih ingat kata-kata terus Santi loh. Tidur itu adalah hal yang paling penting dibutuhkan oleh tubuh. Bahkan kalau kita itu kurang tidur, tidur itu tuh nggak bisa dijamak, nggak bisa di apa ya, kita tuh nggak bisa ganti Rapel. tidur, nggak bisa Iya. dirapel. Gimana pun juga tidur tuh bakal kurang. Akhirnya kalau tidurnya kurang, tubuh kan jadi capek. Terus nanti ada yang bilang, ih tidurnya sampai ngorok berarti kecapean. Nah, itu yang mau kita dibahas di edisi kali ini, sahabat Sonora. Tidur sampai mendengkur. Sebelum kita ngomongin soal apa yang bikin kita tuh tidurnya kok bisa mendengkur, terus habis itu apakah itu sebetulnya oke, normal atau nggak normal, kita bahas dulu soal mendengkur. Mendengkur tuh sebetulnya apa sih, Dokter Santi? Harinya tanya Betul. mendengkur adalah ngorok. Sebetulnya mendengkur itu bahasa Indonesianya dari ngorok. Jadi Oke, sama kelar. aja gitu ya. Terus suaranya, coba Arya bisa tiruin suaranya Jangan, biar. jangan. Kenceng banget nanti kedengeran se-Indonesia, Dokter. Iya, jadi mendengkur itu adalah suara yang timbul akibat adanya sumbatan dalam jalan nafas ketika seseorang tertidur. Nah, sumbatan jalan nafas ini bisa terjadi dari beberapa macam. Bisa kalau anak-anak misalnya, oh amandelnya membesar. Nah, jalan nafas itu kan termasuk salah satunya amandel itu. Kalau amandelnya membesar, maka udara yang akan masuk ke dalam jalan nafas akan kesumbat nih, keganggu oleh si amandel itu. Jadi mungkin analoginya seperti kalau kayak kita niup peluit, di dalam peluit kan ada kayak apa penahan udaranya kan, sehingga udaranya jadi keluar apa keluar kita tiup udara yang kita tiup itu keluarnya jadi berbunyi peluit itu. Nah kalau di saluran pernafasan kalau ada sumbatan maka bunyinya suara ngorok. Kalau bisa ditiruin gini, saya tiruin biar sahabat sonora bangun ya Ikut semuanya. tidur malahan ternyata. Kan suara suara ngorok tuh kurang lebih kayak gini. Kayak ada sesuatu di Gitu. sini gak sih? Iya, kayak ada kesumbat sesuatu gitu. Nah, itu kalau Haria bilang kecapean, kalau sesekali orang yang capek banget bisa memang jalan nafasnya tersumbat sehingga dia ngorok. Tapi itu Hmm. hanya sesekali dan Mm-mm. kalau sesekali biasanya tidak berbahaya. Oke. Tapi kalau yang terjadi itu apa namanya beberapa kali itu berarti ada sebuah sinyal gitu, Doksan. Iya, kalau dia beberapa kali ya mungkin kecapeannya agak apa ya, agak masif gitu. Mungkin targetnya banyak, tidurnya kurang, stres dan sebagainya bisa. Tapi kalau setiap hari atau hampir setiap hari ngorok, hati-hati. Jangan-jangan memang ada suatu masalah di jalan nafasnya yang mengganggu gitu. Dan itu kalau tidak ditangani nanti ujung-ujungnya berbahaya. Oke. Ini juga bikin sahabat Nora kemudian penasaran apa sih yang bikin kita itu kok bisa sampai mendengkur gitu, Dokter Santi? Sebetulnya kalau dari gender, laki-laki ditakdirkan untuk Oh. lebih sering mengorok daripada perempuan. Terus ada faktor genetik juga yang berpengaruh. Jadi misalnya orang tuanya ngorok, biasanya anaknya kemungkinan untuk ngorok juga tinggi gitu. Hmm. Atau pada beberapa orang yang
punya jalan nafas yang sempit, jadi memang dari sana pabriknya di dalam jalan nafasnya itu memang sempit, misalnya langit-langitnya kok tebel gitu ya, terus apa sih yang gelantungan di ujung itu, uvula kalau bahasa anak tekak ya, itu Hmm. kok gede gitu, terus letaknya kok agak melengkung ke belakang misalnya, jadi bentuk-bentuk anatomi di dalam rongga mulut dan saluran nafas yang memang dari sananya dia lebih tebal, lebih besar daripada yang orang normal gitu. Itu bisa memungkinkan meningkatkan resiko dia untuk kena sering ngorok gitu. Atau misalnya dia kegemukan. Orang yang kegemukan otomatis kan lemaknya di mana-mana ya. Nggak cuma di Oke. mungkin lengan, di perut, di paha, di bokong, termasuk di daerah leher. Nah, kalau Hmm. lehernya dalam tanda kutip banyak jaringan berlebihnya, maka otomatis dia akan jadi lebih sempit gitu. Atau orang-orang yang merokok, atau orang-orang yang suka minum alkohol, itu resikonya akan semakin bertambah tinggi. Kalau pada anak-anak itu biasanya yang punya penyakit alergi, atau yang punya, kalau alergi dia agak bengkak ya, atau yang punya penyakit amandel yang kronis, yang ukuran amandelnya membesar, itu juga bisa menyebabkan mengorok lebih sering terjadi gitu. Oke. Nah, kalau berat badannya normal, udah gitu nggak pernah ngerokok, nggak pernah minum alkohol, tapi kalau tidur kok ngorok, itu berarti ada gejala lain yang perlu diwaspadai nggak sih dokter? Kalau sesekali, kembali lagi, kalau cuma sesekali biasanya capek doang gitu ya, atau Hmm. mungkin habis maburan, minum minuman alkohol mungkin ya, namanya anak sekarang ya, tahan ya, kadang-kadang minumnya berlebihan gitu. Kalau sesekali sebetulnya tidak apa-apa, tapi kalau setiap kali itu lebih baik dikonsultasikan ke dokter, karena takutnya ada penyakit yang perlu ditangani gitu. Terus Hmm. tidak hanya orang yang bersangkutan yang mengalami bahayanya, tapi juga orang yang tidur di sebelahnya. Hah? Jadi misalnya kalau ibu dan anak tidur dalam sekamar, misalnya anaknya ngorok, kalau Hah? keras, ibunya juga bisa berpotensi menderita gangguan pendengaran. Demikian juga dengan suami istri, pasangan atau kakak adik misalnya Hah? yang Hah? masih tidur sekamar gitu. Jadi teman tidurnya orang yang tidur di sebelahnya itu berpotensi mengalami gangguan pendengaran berupa gangguan penurunan fungsi pendengaran, karena sepanjang malam terpapar oleh suara ngorok yang keras gitu ya. Itu Tidurnya diiringi dengan alunan indah tuh dok. iya, kalau bisa kita mau di plester mulutnya gitu kan. Tapi nanti ada tips dan triknya supaya mengurangi ngorok. Nah, kan kalau orang ngorok itu kan biasanya volumenya macam-macam ya dok ya. Ada yang volumenya tuh kenceng banget, ada yang lirih gitu kan, ada yang sedengan. Itu juga hal yang normal sebetulnya, kayak oh ya udah, emang itu sebuah volume yang bisa berubah-ubah, atau juga menandakan suatu gejala. Kalau ngoroknya makin kenceng berarti gejala apa, kalau suaranya kecil berarti oke, atau kalau gejala suaranya sedang berarti perlu waspada, atau gimana? Sebetulnya tergantung sumbatan jalan napasnya sih. Kalau sumbatan jalan Iya, napasnya iya. itu banyak banget, suaranya otomatis akan menjadi lebih keras gitu. Dan Hmm. yang ditakutkan itu sebetulnya adalah henti napas ketika ngorok itu terjadi. Eh? Jadi kalau misal, iyalah bisa henti napas. Jadi dan henti napasnya itu bisa beberapa kali terjadi dalam satu malam dia tidur gitu. Nah biasanya tuh kalau orang ngorok kan grok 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 grok, terus tiba-tiba dia berhenti, nggak ada suara. Mhm. Pernah nggak Harya dengerin gitu? Pernah aku pikir Berhenti aku gitu. pikir emang udah, ya udah emang udah capek ngoroknya atau emang udah kelar gitu. Bukan, ngoroknya itu kayak ngorok-ngorok-ngorok, grok-grok-grok-grok, terus berhenti, tenang, diem, terus nggak lama dia kayak Oh gitu iya, kayak, iya, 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 betul. ya kan ada kan ya, Heeh. gimana niruinnya? Mudah-mudahan benar nih niruinnya. Tarik napas dulu. Jadi suaranya gini, diem, Tiba-tiba hilang gitu terus kan. tenang gitu, seolah-olah nggak ada apa-apa, terus tiba-tiba dia Kayak kesedek, tiba-tiba kayak kesedek gitu ya. gitu, kayak gitu. Aku nggak Heeh. bisa niruinnya persis, tapi kurang lebih Kurang kayak lebih gitu kayak ya. gitu. Nah, Itu kurang lebih. kenapa itu? Nah, ketika dia nggak ada suara apa-apa, itu dia nggak napas. Oh, oh. Jadi dia berhenti bernapas karena jalan nafasnya itu betul-betul total kesumbat, orangnya nggak napas. Nah,
tubuh kita punya mekanisme untuk membangunkan kita kalau kita nggak napas, memaksa kita supaya bernafas. Itu sebabnya agak sulit orang mau bunuh diri dengan nahan napas. Coba deh perhatiin, Harya kalau mau coba gitu, tahan napas, oh pokoknya tahan napas, tahan. Sampai satu titik tubuh akan memaksa kita untuk bernapas. Jadi kita nggak akan pernah bisa atas kemauan kita sendiri, ya tahan napas lah. Beda kalau kita dibekap ya, tapi kalau atas kemauan sendiri, tahan napas, itu pasti gagal. Satu saat kita akan dipaksa oleh tubuh kita melalui berbagai mekanisme yang rumit di dalam tubuh kita dan di dalam otak kita, itu sehingga kita mau nggak mau napas gitu. Nah, proses ini, mekanisme ini akan memaksa tubuh kita untuk membangunkan tidur yang tadinya udah lelap menjadi tidur yang lebih dangkal atau bangun. Tapi biasanya cuma naik ke tidur yang dangkal. Karena tidur itu ada beberapa tahap. Tidur ayam, yang kalau orang lewat kok masih denger gitu ya. Kalau dibangunin bisa langsung bangun, masih langsung seger gitu ya. Terus tidur yang agak dalam, tidur dalam sampai tidur yang dalam sekali. Nah, ketika biasanya ada 4 fase, fase 1, 2, 3, 4. Nah, katakan dia udah tidur di fase yang 4 atau 3. Terus ketika dia ngorok henti napas, maka tubuh akan membangunkan dia menaikkan level ke 2 atau ke 1 gitu. Sehingga kualitas tidurnya menjadi buruk walaupun kuantitas tidurnya baik. Jadi dengan dia sering terjadi henti napas pada saat mengorok itu, tidur jumlah jam tidur yang ada di fase tidur nyenyak sekali itu akan berkurang walaupun dia tidur gitu. Akibatnya ketika pagi ya nggak enak rasanya. Oke, Dok San, nanti kita sambung lagi di sesi berikutnya. Kita break dulu ya Dokter Santi ya. Oke, jangan Dan juga sahabat Sonora, kemana-mana. kalau ada pertanyaan seputar topik kita pada malam hari ini, tanya boleh dokter. Boleh dong. Ke Silakan. 0812 112 9206. Mantap. Masih apal. Masih dong. Kami segera kembali ya sahabat Sonora. Anda masih bersama kami di Sonora Network dan juga masih di Health Corner barengan sama Dokter Santi yang emang dari tadi sengaja topiknya disinggung soal ini karena kayaknya yang tidurnya ngorok, apalagi kalau tidurnya tuh apa ya, tidurnya kayak nggak nyenyak gitu tuh biasanya juga disertai sama ngorok gitu kan. Tapi kalau tidurnya nggak nyenyak gitu sekalinya bisa tidur katanya malah ngorok jadinya. Nah, kita masih ngebahas soal tidur ngorok. Sebetulnya tidur ngorok itu normal atau ada hal-hal yang perlu diwaspadai. Dan tadi udah sempat disinggung beberapa sama Dokter Santi faktor resikonya gitu ya karena memang apa namanya obesitas, kemudian juga sering merokok, sering minum. Ya bener ya, sering Iya benar, minum minum gitu kan. alkohol ya. Nah, ada nggak sih faktor resiko yang lainnya Dokter Santi kenapa seseorang itu kok bisa tidurnya tuh sampai ngorok? Nah, sebenarnya intinya itu adalah sumbatan baik dari luar yang menyumbat kayak tadi ya, amandelnya dia nyumbat jalan Oh, jalan napasnya, gitu. atau memang ada sesuatu yang membesar di daerah tenggorokannya atau sesuatu yang lemah. Nah, kalau dari dan faktor berikutnya itu bisa dibilang kayak misalnya gini, membesar apa melemahnya otot deh. Itu kan bisa disebabkan oleh orang yang berumur, orang yang mengalami postmenopause, gangguan-gangguan hormon gitu, atau dia kena penyakit hipotiroid misalnya, itu bisa terjadi kelemahan otot di saluran pernafasan, atau dia makan obat-obatan yang menyebabkan otot-otot pernafasannya jadi melemah, itu juga bisa. Terus kalau tentang dia membesar, jaringan di dalamnya membesar, bisa juga misalnya kalau dia tadi kan kegemukan ya, bisa juga karena hamil. Orang kalau hamil kan jadi membesar gitu. Jadi macam-macam sih faktor-faktor resikonya selain yang tadi udah disebutkan ditambah lagi yang ini. Nah, kadang orang itu kan biasanya tuh jadi khawatir gitu ya. Ini jangan-jangan memang arahnya ada ke arah penyakit gitu kan. Atau juga bisa mengarah pada komplikasi. Ngorok itu ada kaitannya sama komplikasi-komplikasi yang lain gitu nggak Dokter Santi? Nah, kalau kembali lagi, kalau dia ngoroknya cuma sesekali ya, ya biasanya ya nggak apa-apa, tidak berbahaya. Tapi kalau ngoroknya itu terjadi sering kali, apalagi setiap kali dia tidur dia ngorok, maka mungkin akan terjadi
apa mungkin ada sesuatu yang terjadi di daerah saluran pernafasannya, ada sumbatan di saluran pernafasan. Apalagi kalau ngoroknya itu disertai dengan henti napas yang tadi kita bilang itu ya, Iya, iya, henti Mbak. napas terus dia rasa kayak kesedak, kayak kecekik, terus tiba-tiba kayak bernafas tiba-tiba. Nah, itu yang ditakutkan sebetulnya henti napasnya itu. Karena ketika henti napas, maka jaringan-jaringan di tubuh kita, di seluruh tubuh kita akan mengalami kekurangan oksigen, ya Hmm, kan? hmm, hmm. Baik di otak, baik di jantung, di otot, semuanya mengalami penurunan asupan oksigen. Nah, hal ini akan menyebabkan ketika kita bangun tidur, fungsi tubuh kita itu menjadi enggak sepenuhnya baik gitu. Jadi kayak kalau kita ngecas handphone nggak sampai full. Nah, Hmm. jadi kita cepet capek, bangun tidur kok rasanya masih belum apa ya, Belum masih full, belum kericap nggak gitu. seger gitu ya. Terus ketika sehari-hari bekerja itu rasa kayak orang kurang tidur, padahal mungkin oh dia tidurnya mah udah cukup 8 jam gitu. Hmm. Nggak kurang, bener-bener jam segini, misalnya jam 10 dia udah tidur, bangun juga nggak kepagian gitu, nggak bangun-bangun. Tapi karena dia terbangun dalam tanda kutip dia hanya naik level dari tidur yang dalam ke tidur yang dangkal, maka Hmm. orang akan melihat bahwa dia masih tidur karena pada kenyataannya dia terlihat tidur, hanya uh, kurva tidurnya berubah dari yang paling dalam ke lebih dangkal atau ke dangkal, sehingga uh, pas bangun pun rasa konsentrasinya juga menurun, emosinya juga Cemas. nggak menentu. Orang yang ngorok tuh kalau parah ya sampai henti napas cenderung pemarah, cepet apa ya, uh, cepat tersinggung, emosinya nggak stabil gitu. Hmm, hmm, hmm. Terus kemampuan berpikirnya juga menurun. Terus resiko penyakit jantung meningkat karena kan oksigennya juga berkurang kan, sehingga jantung akan berusaha untuk mengkompensasi jumlah oksigen yang berkurang tersebut. Jadi Hmm. nggak cuman uh, sepele oh ngorok doang gitu, tapi juga bisa sampai mempengaruhi prestasi, misalnya ya prestasi anak di sekolah kalau dia masih anak-anak, prestasi pekerjaan maksudnya secara karir, karena kan orangnya jadi agak lemot, agak Iya, cepat lelah gitu ya. Sama kayak kita kurang tidur deh, kayak kita habis iya. begadang, paginya suruh kerja kan nggak bisa sempurna Langsung gitu ya. full gitu. Iya kan, nah kayak gitu kurang lebih. Terus juga yang berbahaya sebetulnya karena dia tidurnya tidak dalam, dia cenderung dalam tanda kutip mengantuk, Hmm. maka seringkali terjadi kecelakaan, baik kecelakaan lalu lintas maupun kecelakaan kerja. Jadi jangan dianggap enteng mengorok itu kalau sering terjadi, apalagi jika disertai dengan henti napas di sela-sela mengorok tersebut. Agak susah ya karena kejadiannya kan kita nggak sadar loh, kayak kita nggak ngeh gitu, kita bahkan juga kadang orang pas lagi kita tidur aja tuh kita tuh nggak nyadar kalau ternyata kita tidurnya tuh ngorok, orang lain yang tahu gitu, Iya, apalagi iya. kalau kita tidurnya sendirian, jadi Di kayak nggak kos ada gitu yang ya. tahu gitu kan kalau kita tuh ngorok apa nggak selama tidurnya. Iya, apalagi anak-anak kos gitu kan, Ah, sendirian gitu. benar. Ya, itu susah itu memang. Nah, sebetulnya yang perlu diwaspadai efeknya aja. Kita lihat kalau seandainya kok bangun tidur kita ngerasa nggak seger gitu ya. Setiap kali kita tidur, setiap kali kok rasa pagi tuh rasa masih ngantuk, masih nggak fresh, masih pengen capek. Terus kok prestasi kok begini-begini aja menurun gitu ya. Kita mengamati produktivitas kita, mengamati emosi kita, mengamati apa ya, status konsentrasi kita, dari situ mulai curiga. Nah, kalau udah curiga ya mungkin bisa misalnya kalau pas anak kos pulang ke rumah misalnya coba sekali-kali tidur sama ibunya atau makanya atau dengan ya misalnya susah sih ya karena harus ada orang lain yang menyaksikan selain dari perasaan diri sendiri ketika dia bangun gitu. Nah kalau misalnya curiga tapi nggak ada orang yang bisa dimintai tolong, itu sebetulnya di beberapa rumah sakit atau beberapa klinik ada tempat untuk numpang tidur. Numpang Oh, tidur. serius? Iya, serius, Harya. Jadi ada klinik tidur di mana kita tidur di tempat itu, terus dipasangi alat-alat supaya uh, terlihat direkam ya, supaya ketika kita tidur itu akan terlihat pola napasnya, jantungnya,
pola otaknya bagaimana. Nah, itu semua nanti akan disimpulkan oleh dokter ahli tidur yang akan ujung-ujungnya memberikan rekomendasi, oh ini tuh nggak apa-apa, oh ini tuh kayaknya perlu terapi, terapinya macam-macam juga gitu, tergantung dari gangguan tidurnya apa, tergantung seberapa beratnya gangguan tidur yang dialami. Jadi ada tuh numpang tidur tapi diteliti gitu. Oke. Tapi bukan berarti kalau kita bangun tidur itu dengan kondisi tubuh yang lemes, yang capek, emosi stabil karena semalam habis ngorok yang gila-gilaan tadi gitu ya. Tidak selalu, tapi kalau setiap pagi kita rasa tidak segar, ada baiknya kita mulai curiga. Ah. Tapi jangan dibalik-balik juga, karena beberapa penyakit juga sering membuat kita rasa nggak seger, rasa cepet capek gitu ya. Contoh penyakitnya misalnya anemia kekurangan Hmm. besi, Hmm. atau anemia dalam bentuk apapun tuh biasanya menyebabkan lemah letih lesu gitu. Terus misalnya depresi, Mhm. atau misalnya diabetes, itu banyak penyakit-penyakit yang menyebabkan orang itu rasa cepet capek, nggak fresh gitu. Jadi ya intinya kalau kita merasa tidak berfungsi optimal, ada baiknya jajan ke dokter. Kayaknya Arya udah mulai harus izin ke dokter deh. Karena kayak kapan ya? Kayak kemarin atau kapan gitu, jadi kayak tidur sih rasanya udah cukup gitu ya, tidur rasanya udah cukup, cuma siang gitu kan rasanya kayak ngantuk banget gitu kan, udah tidur ya tapi cuma tidur di kantor, gimana sih tidur di atas meja gitu kan, Iya, bangun-bangun pun bukannya power kemudian nap ya. iya bukannya gimana-gimana, tapi kayak bukannya badannya enak tapi malah kayak makin ngantuk dan kayak makin nggak konsen gitu loh. Ya Nah, nggak tahu terus ya kalau ternyata emang itu karena kecapean atau karena tanggal tua. atau habis diputusin. Aduh, jangan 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 ya. jangan jangan jangan. Macam-macam penyebabnya. Intinya Oke. kalau sering terjadi ya Harya, kita harus curiga. Tapi kalau sesekali terus hilang gitu. Mm, Besoknya atau mm, minggu depannya, oh udah biasa gitu. Ya mungkin bukan merupakan sesuatu hal yang perlu dikhawatirkan. Tetapi kalau terus-menerus terjadi, sampai apalagi sampai mengganggu fungsi pekerjaan kita atau fungsi dasar kita sehari-hari, misalnya kalau misalnya pelajar mengganggu prestasi atau pekerja mengganggu pekerjaannya, itu mm. sebaiknya perlu dikhawatirkan. Jadi jangan dianggap sepele gitu. Oh nggak apa-apa, oh nggak apa-apa. Kadang-kadang hari susah juga ya. Orang tuh kalau disuruh check up ke dokter, sering komennya gini, ah takut dok, nanti malah ketahuan penyakitnya. Itu betul, Ya kan betul. ya. Iya. Nanti malah jadi sakit ini, sakit itu, sakit ini, sakit itu gitu kan. Hmm. Padahal sebenarnya gampang. Kalau ketahuan penyakitnya kan lebih enak. Kita Iya tahu, ya sih. kita punya uh, trik-trik untuk mengatasi penyakit itu. Kalau kita nggak tahu kan kita nyantai aja sampai satu hari penyakitnya tambah parah, penyakitnya Mhm. tambah berat, sudah terjadi komplikasi, kita udah telat banget. Pilih mana? Daripada makin mahal Pilih bayarnya sehat, ya dokter ya. pilih sehat. Iyalah pilih sehat. Pilihnya sih nggak usah ke dokter karena sehat. Dokter Santi, nanti kita sambung lagi di sesi berikutnya. Kita break dulu ya. Ya, ya. Terima kasih untuk Anda yang masih bersama kami di Health Corner di Sonora Network dan juga masih bersama dokter dari Kompas Gramedia Medical Center, Dokter Santi. Jadi agak takut tidur ntar malam. Takutnya ternyata ngorok, tapi kan kita nggak tahu kita ngorok apa enggak. Ini takut tidur apa punya jadwal hura-hura nih? Aduh, udah tua kayak begini. Kalau udah agak malam dikit tidur, soalnya paginya siaran pagi. Oh iya, nggak bisa menghindar. Nggak bisa menghindar. Ntar aja kalau siarannya besoknya agak siangan itu baru bisa hura-hura. Tapi takutnya ujung-ujungnya sampai rumah juga ngorok lagi tidurnya. Pisau Dokter Sa- bermata dua. iya. Ini udah ada beberapa pertanyaan yang masuk. Kita bahas satu-satu. Iya. Yang pertama ada pertanyaan dari Vian di Jakarta Barat. Selamat malam Dokter Santi. Dokter, saya tuh sering dengar kita itu kalau tidurnya ngorok itu karena kecapean. Tapi setelah dengar perbincangan pada malam hari ini, kok ternyata ada kaitannya dengan masalah kesehatan. Mana yang benar ini Dokter Santi? Kayaknya baru gabung ini Dokter Santi. Gimana? Iya. Boleh dijelaskan soal tidur ngorok antara kesehatan dan juga karena kecapean. Silakan. Iya. Selamat malam, Mas atau Mbak, Bapak atau Ibu nih Vian ya. Iya, nggak ada fotonya ini WA-nya. Ya udah, siapa aja lah ya, Mas atau Mbak. Vian, eh,
terima kasih pertanyaannya. Sebetulnya pertanyaan ini agak sulit dijawab karena tergantung, kembali lagi, tergantung ngoroknya itu sering atau sesekali. Kalau misalnya dia cuma sesekali, bisa karena dia kecapean aja, atau mungkin dia kebanyakan minum alkohol, atau mungkin dia habis minum obat-obatan tertentu gitu. Bisa terjadi dia ngorok, atau mungkin dia lagi ada alergi, batuk pilek mungkin, sehingga terjadi pembengkakan di organ-organ di saluran pernafasan, bisa juga membuat dia ngorok. Nah, kalau dia ngoroknya terus-menerus, ya harus diwaspadai. Jangan-jangan misalnya, emang amandelnya ini besar banget gitu ya, harus diangkat misalnya, atau mungkin dicoba terapi antibiotika misalnya, atau anak tekaknya terlalu besar, mungkin harus Anak apanya dokter? dipotong. Anak tekak, Oh kalau yang ini kita yang di tengah-tengah. mangap, buka mulut lebar, kan di tengah Ah, itu ada yang gondal-gandul gitu ya, apa ya kelihatan namanya? nggak itu? Enggak, mesti disenterin aku, mesti pakai Ah, senter. kenapa jadi nyenterin tenggorokan malahan? Pokoknya itulah ya. Iya, yang kalau kita buka mulut ada kayak semacam gelantungan. Ah, Nah, tuh yang di tengah gitu kan. Ada yang gelantungan gitu. Nah, itulah yang namanya anak tekak. Kalau di bahasa kedokterannya namanya uvula. mhm. Kadang-kadang kalau bentuknya itu terlalu besar atau arahnya itu kan itu dia eh, bebas ya. Kadang-kadang pada beberapa orang itu dia bergerak ke arah jalan nafas, kayak melengkung ke jalan nafas. Nah, Hmm. ketika itu terjadi, maka mungkin bisa dilakukan pemotongan atau pengecilan bentuknya gitu. Jadi macam-macam sih. Intinya kalau ngoroknya cuma sesekali bisa karena kecapean. Nggak usah perlu nggak perlu terlalu dikhawatirkan. Tapi kalau setiap kali, apalagi pokoknya asal tidur pasti ngorok, asal tidur pasti ngorok. Hati-hati gitu. Mudah-mudahan cukup menjawab untuk Bapak atau Ibu Fian. Terima kasih. Yang penting itu tadi ya frekuensi yang menjadi patokannya gitu ya Dokter Santi Iya, ya. iya benar. Kalau sesekali nggak perlu khawatir karena hampir semua orang itu sesekali mengorok. Oke, terima kasih. Berikutnya ada pertanyaan dari Ibu Tiwi dari Bandung. Dokter Santi, selamat malam. Ada yang pernah menyebutkan bahwa obat penenang itu bisa bikin kita ototnya, apa namanya, otot di tenggorokan itu lemah. Jadi akhirnya bisa bikin ngorok. Nah, itu betul apa enggak? Karena jujur saya sendiri pun juga mengkonsumsi obat penenang, cuma kok malah jadi agak takut juga gitu. Gimana nih Iya. Dokter Santi? Selamat malam Ibu Tiwi di Bandung. Terima kasih pertanyaannya. Memang beberapa jenis obat-obatan, terutama obat yang membuat otot-otot itu menjadi rileks, obat-obat yang efek sampingnya itu eh, ngantuknya parah gitu ya, itu memang berpotensi membuat otot-otot di saluran pernafasan juga melemah sehingga jatuh ke belakang ketika posisi tidur kita terlentang. Nah, jika Ibu Tiwi minum obat penenang, memang ada beberapa jenis obat penenang yang efek sampingnya bisa mengorok. Nah, kalau seandainya Ibu Tiwi mengalami ngorok ketika konsumsi obat penenang, maka sebaiknya kembali lagi tadi, sesekali atau sering. Nah, kalau Oke. setiap kali konsumsi obat itu setiap kali mengorok, maka ada baiknya dikonsultasikan kembali ke dokter yang memberikan obat penenang tersebut, baik dokter psikiaternya atau kadang-kadang dokter penyakit dalam atau dokter saraf. Kadang-kadang dokter jantung juga memberikan penenang. Intinya kembali ke dokter yang memberi penenang tersebut untuk konsultasi apakah dosisnya dikurangi atau jenis obatnya diganti Mhm. atau malah dihentikan. Ya, tapi jangan Hmm. tanpa konsultasi ke dokter terus kata dokter Santi ngorok bahaya nih kalau tiap malam. Udahlah nggak usah diminum gitu. Nanti malah iya nanti malah penyakit aslinya yang harusnya bisa ditangani dengan baik nanti malah jadi berantakan gitu. Jadi konsultasi dulu karena banyak pilihan yang bisa diambil kok. Nggak usah khawatir, Ibu Tiwi konsultasi aja nanti dicari jalan keluar yang lebih pas buat Ibu Tiwi. Mudah-mudahan Oke. cukup menjawab untuk Ibu Tiwi di Bandung. Terima kasih Dokter Santi. Itu lagi-lagi ujung-ujungnya memang ini ya ada baiknya konsultasinya ke dokter karena kadang kita kalau mendiagnosa sendiri itu ya udah asal agak apa yang kira-kira menenangkan diri itu yang dipercaya. Iya, dan kadang-kadang takut ntar begini, ntar begitu gitu. Terus cenderung
mengambil keputusan sendiri. Kadang-kadang keputusannya itu salah gitu. Misalnya, oh ini mah tinggal dosisnya aja diturunkan gitu. Misalnya dari 1 miligram diturunkan ke 0,5 miligram, beres gitu kan. Tapi kalau dihentikan malah, yang misalnya kadang katakan dia misalnya cemas gitu, kecemasan misalnya, kecemasannya kembali, itu malah repot lagi. Misalnya dia nggak bisa tidur, insomnia, dengan dia berhenti sendiri tanpa konsultasi dokter, insomnianya berkelanjutan, nanti malah ke belakangnya rusak semua gitu. Jadi jangan sembarangan. Oke. Lanjut lagi pertanyaan berikutnya, ada Ibu Oke. Siska. Ibu Siska di Surabaya. Selamat malam, Dokter Santi. Dokter, saya itu kalau tidur sama suami, saya tuh sering ngonangi. Ngonangi, bahasa Indonesia ngonangi itu apa ya? Sering ngonangi, tahu nggak sih Dokter Santi? Ngonangi itu apa ya? Sering Jawa atau bahasa Jawa atau bahasa Jawa, bahasa Jawa. oh, Apa ya ini apa ya bahasa Indonesia yang ngonangi? Eh oh nangis. bukan ngonangi. Saya lanjutin kalimatnya jadi mungkin Dokter Santi Iya, bisa ini kali ya. ah. Saya tuh kalau tidur sama suami, beberapa kali itu ngonangi, suami saya tuh kalau tidur tuh ngorok. Oh, jadi Oh, intinya tahu, memperhatikan, memperhatikan gitu kan, memperhatikan dan tahu menyadari gitu, gitu. Oke ya. menemukan kalau si suaminya tidurnya itu ngorok. Nah, Iya. kalau dalam kondisi seperti ini sebaiknya suami saya udah didiemin aja biar ngorok atau dibangunkan gitu atau mungkin ada langkah-langkah lainnya yang bisa mencegah supaya ngoroknya itu tidak lanjut selama tidur. Oh, malah jadi berjaga sepanjang malam ini istrinya. Jadi istrinya satamnya nanti ya. Istri siaga gitu. Istri siaga. Selamat malam Ibu Siska di Surabaya. Terima kasih atas pertanyaannya. Ini pertanyaan yang menarik sekali. Hmm. Jadi kalau misalnya suaminya ngorok, apa yang harus dilakukan? Yang pertama, sesekali, kembali lagi sesekali apa seringkali. Kalau seandainya tiap kali tidur dia tiap kali ngorok, coba dilihat gitu, ngoroknya ini terjadi karena apa? Apakah dia konsumsi obat-obatan tertentu, atau dia konsumsi alkohol, atau dia perokok gitu, atau dia kegemukan gitu. Dicoba diperbaiki. Terus kalau misalnya tidurnya itu ngorok, sebetulnya nggak perlu dibangunkan. Mungkin cara sederhana yang bisa dilakukan itu adalah dorong badannya supaya tidurnya itu jangan terlentang. Jadi tidurnya miring, Oh, miring kalau ke miring kiri malah atau miring ke kanan. nggak bikin ngorok ya? Iya, karena kalau dia tidur miring, secara anatomis otot-otot pernafasannya itu jadi terbuka. Tapi kalau dia tidur terlentang, ototnya kan ke belakang, nutupin jalan napas gitu. Karena jalan napas adanya di belakang. Jadi kalau kita terlentang, dia secara gravitasi kan jatuh ke belakang. Tapi kalau dia miring kan kebuka. Hari jadi inget dokter. Ingat apa? Hari itu pernah mainan tahu. Jadi pas tidur tapi posisi udah mulai agak mau bangun gitu kan. Terus lupa posisi kepala Hari itu gimana. Tapi Hari itu jadi kayak agak dingorokin gitu loh, kayak dia agak di. Oh ngorok, Jangan-jangan itu ngorok tapi sadar tuh kayak gini ya. ngorok Jadi tapi sadar. malah jadi mainan ngorok gitu. Atau mungkin sebetulnya Arya lagi ngorok, kebangun karena suara ngoroknya. Tapi harusnya nggak sadar dong kalau Haria mainan ngorok, tapi Haria tuh sadar jadi kayak malah Oh sadar iya kayak benar. dingorokin gitu loh, kayak berhenti bisa, tapi karena Haria menyadari bisa ngorok dengan secara disengaja, oh berarti kalau ngorok tuh kayak gini, jadi Haria mainan ngorok tuh. Unik ini. Tapi emang karena memang iya sih kepalanya agak diindongain dikit, nggak harus yang gini banget, cuma emang Nah, agak diginiin gitu. iya. Jadi memang posisi tubuh itu berpengaruh terhadap terjadinya ngorok. Jadi mungkin tips untuk Ibu Siska paling gampang, nggak usah dibangunin, dorong aja, pindahkan badannya supaya jadi miring. Kalau seandainya dia jatuh lagi, maksudnya terlentang lagi, yang paling gampang ya ganjel punggungnya. Digantinya Kasih aja guling gitu kan. pakai tangannya Bu Siska gitu sampai pagi. Waduh, disayang-sayang nanti kesemutan lagi tangannya Bu Siska paginya. Oke. Kalau memang masih nggak mempan juga, kembali lagi sudah saatnya untuk ke dokter. Mudah-mudahan cukup menjawab ini untuk Ibu Siska di Surabaya. Baik, sebenarnya masih ada banyak pertanyaan, tapi karena waktunya makin mepet, nanti mending kita bahas lagi di sesi berikutnya. Tips, ini pasti Harriet juga penasaran, sahabat Sonora pun juga penasaran. Sebenarnya ngorok itu bisa dihentikan nggak sih? Tapi nanti kita singgung di sesi berikutnya. Tetap bersama kami sahabat Sonora, hanya di Health Corner. Terima kasih untuk Anda yang masih bersama kami di Health Corner. Dokter Santi masih ada, sebetulnya ada banyak pertanyaan, tapi yang satu ini menarik. Sayang kalau dilewatin, boleh kita bahas ya? Boleh. Ada pertanyaan dari Pak Iksan.
Dokter Santi, selamat malam. Tadi di sesi awal kalau nggak salah sempat nyinggung. Katanya ngorok itu selain berbahaya bagi diri sendiri, tapi juga berbahaya untuk orang yang tidur di sebelahnya. Karena Iya, kalau benar. saya nggak salah dengar, ngorok itu ternyata juga malah bisa bikin mengganggu pendengaran orang yang ada di sebelahnya. Itu maksudnya gimana, Dokter Santi? Boleh dijelaskan? Noh, Dokter Ah, Santi, iya. dimintai pertanggungjawaban atas penjelasan. Iya, selamat malam Pak Iksan. Ini di mana nih? Tadi Nggak nggak ada, nyebut ya, tidak nggak ada ya. disebutkan Selamat dong. malam Pak Iksan. Terima kasih pertanyaannya. Ini pertanyaan juga yang menarik ya, karena kita kan harus melindungi diri sendiri juga ya. Jadi jangan cuma, Setuju. oh iya ngoroknya, yang ngoroknya aja yang diperhatikan, orang di sebelahnya nggak diperhatikan. Nah, agak egois ya. Ini Jadi namanya oh, memperhatikan diri merhatiin. sendiri dulu baru orang Iya, lain. bukan maksudnya jangan kita egois cuman memperhatikan pasiennya yang ngoroknya doang, tapi kita juga harus memperhatikan partnernya karena dua-duanya harus sehat gitu. Jadi bukan egois, benar-benar. Nih, Dokter Jadi Santi duta anti ngorok, setuju. iya. Gimana tuh, Dok? Nah, gangguan pendengaran yang berpotensi dialami oleh orang yang tidur di sebelah orang yang suka mendengkur secara apa ya rutin Mhm. itu akan mengalami penurunan fungsi pendengaran. Jadi bahasa halusnya budek dikit. Nggak halus dong itu ya. Ya itu mah udah kayak ya anggaplah halus, halus pisan Ya, tadi. halus pisan, maaf ya Pak Iksan. Jadi eh, orang memang sebetulnya nggak cuman suara ngorok sih. Orang yang terbiasa, yang sering telinganya itu dipaparkan pada suara yang eh, Ngorok-ngorok. nggak cuma ngorok ya, sebetulnya suara yang keras. Misalnya orang yang kerja di mesin gitu ya, tapi dia nggak pakai pelindung telinga, atau orang yang kerja di lalu lintas yang hiruk pikuk gitu ya, misalnya kerjanya di jalan gitu, dia tidak pakai pelindung telinga, apapun. Segala sesuatu yang mengeluarkan suara yang keras, apabila terus-menerus kita dengarkan dalam jangka waktu yang panjang, dalam jangka waktu yang lama, sering, itu bisa menyebabkan uh, bulu-bulu yang ada di dalam telinga kita itu menjadi lelah gitu ya. Terus sel-sel pendengaran di dalam telinga kita itu menjadi lemot gitu. Sehingga ujung-ujungnya kita jadi agak-agak budek. Nah, kalau Ah, cuman sesekali misalnya, oh Haria habis nonton konser misalnya, oh Coldplay, belum, oh belum, belum. belum. Dapat tiketnya aja enggak, dokter gitu. Tapi kayak ya udah. Ya udah lah ya, tunggu yang lain. Nah, kalau misalnya pulang konser, terus kok agak nggak bisa denger sedikit gitu, agak-agak budek gitu kan, sering begitu ya. Nah, itu masih nggak apa-apa karena dengerin konsernya kan cuman sebentar. Kalau nggak terlalu keras banget, biasanya fungsi pendengarannya akan pulih dalam waktu beberapa hari, 1 sampai beberapa hari gitu ya. Tapi kalau terus-menerus tiap malam dia dengerin suara yang keras gitu, itu ya gangguan pendengarannya, penurunan fungsi pendengarannya bisa menetap. Nah, kalau Hmm, menetap agak susah karena kalau sel sarafnya udah rusak, agak susah untuk mengembalikan ke normal awal. lagi. Susah sembuh lah istilah katanya. Jadi memang harus ekstra hati-hati. Terus sebelum Pak Iksan bertanya, saya jawab lagi nih. Biasanya kan nanya, iya kalau nanya kan suka berseri. Terus saya harus ngapain gitu Iya, kan? iya. Ya kan? Nah, jadi sebetulnya paling gampang itu kenakan penutup telinga ketika tidur Hmm. supaya paparan suaranya itu nggak langsung masuk ke gendang telinga kita. Jadi masih ada penghalangnya. Atau menggunakan kamar tidur yang terpisah sambil si orang ini yang mengoroknya disembuhkan, dicari jalan keluarnya gitu. Aduh, takut paginya berantem tadi, Dok. Jangan berantem, kan segala sesuatu bisa dicarikan jalan keluar. Ngorok Oh itu iya. bisa apa ya, bisa diterapi kok. Enggak, berantem karena tiba-tiba pasangannya malam-malam pindah kamar gitu. Ya jangan berantem ya Pak Iksan ya. Ini istrinya pun juga kayak, oh ya, karena memang lagi mau penyembuhan gitu kan. Jadi yang bisa Iya, dilakukan itu ya, Dokter Santi ya. iya. Mudah-mudahan cukup menjawab untuk Pak Iksan.
Nah, tapi apakah sebetulnya ngorok itu bisa dihilangin Dokter Santi? Orang kalau udah kadung ngorok terus gitu kan, apakah itu bisa disembuhkan dengan sendirinya? Karena lagi-lagi kejadian itu terjadi pas kita dalam kondisi yang nggak sadar. Jadi kita nggak tahu apa yang terjadi, apakah kita ngorok atau kita nggak ngorok. Kalau kita sadar mah kita bisa nahan supaya nggak ngorok gitu ya. Tapi karena itu Ya kalau kita nggak terjadi, tidur nggak ngorok atuh. oh iya sih, kan ngorok. Ini ketahuan hari ya kemarin malam ngorok ini. Iya nih, kayaknya ngoroknya udah mulai konsentrasi buyar gitu Iya, kan. atau udah mulai Tapi itu ngantuk tadi gitu deh, ya, udah malam apakah kan, udah ngantuk. apakah ngorok itu sebetulnya bisa dihilangkan, Dokter Santi? Eh, Atau Sebetulnya hampir dicegah? semua, ya bisa. Kalau dicegah bisa, kalau memang dia bukan genetik gitu ya. Tapi Hmm. hampir semua ngorok itu bisa dibereskan, tergantung penyebabnya. Pada umumnya, ngorok itu timbul karena sumbatan jalan nafas yang terjadi karena orangnya kegemukan. Jadi turunkan berat badan, terus jangan merokok, jangan minum minuman yang mengandung alkohol, terus hati-hati ketika mengkonsumsi obat-obatan, apabila tidak sesuai dengan indikasi, tidak ada indikasi yang jelas, lebih baik menghindari obat-obatan. Kalau seandainya mengorok timbul akibat uh, apa dia minum obat tertentu gitu ya, baru minum obat yang bukan rutin, dia ngorok. Berarti Hmm. obatnya ini kan yang kemungkinan besar penyebab mengoroknya. Hmm. Laporkan ke dokter yang memberi gitu supaya dilakukan penyesuaian dosis atau mengganti jenis obatnya. Terus yang tips lainnya adalah uh, tidur miring ke kiri boleh, miring ke kanan boleh. Nah, caranya supaya dia bisa tidur miring, ganjel punggungnya dengan bantal. Kalau Hmm. misalnya bantal bergerak-gerak, Hmm. di punggungnya itu dijahitin bola, Hah? dijahitin bola, kaosnya, Apa? kaosnya. Kan Heeh, dia pakai kaos, heeh. kaosnya itu ditempel bola. Bola bulat. Emang ada bola yang kotak ya? Maksud Haria, aduh, bola beneran bola yang dipakai buat main sepak bola itu. Iya, yang mau yang kecilan boleh kayak bola voli gitu boleh gitu. Tujuannya apa? Kalau misalnya pakai guling kan guling itu Empuk ya, bisa bisa kempes. bisa kempes, bisa bergeser gitu kan. Tapi kalau misalnya di punggungnya ada sesuatu yang mengganggu, ketika dia telentang kan dia otomatis ya kalau ada ganjelan kan pasti dia balik miring lagi kan Hmm. posisinya. Nah, Hmm. kayak gitu. Terus kalau seandainya dia mengalami kegemukan ya dibereskan kegemukannya, diturunkan berat badannya. Terus kalau seandainya dia mengalami penyakit-penyakit tertentu, misalnya ada alergi atau ada amandel atau lagi batuk pilek, ya dibereskan penyakitnya supaya penyakitnya itu kalau penyakitnya hilang, otomatis sumbatan jalan nafasnya hilang, otomatis ngoroknya hilang. Kalau semua nggak mempan, ke dokter. Karena ketika ke dokter sebetulnya ada beberapa tahap gitu, nggak harus langsung operasi gitu. Jarang sih sebetulnya yang sampai ke operasi. Tapi mungkin bisa dengan mengubah gaya hidup dulu. Kalau nggak mempan, oh ada alat yang bisa dipasang di dalam rongga mulut. Atau mungkin ada operasi kecil, tapi itu biasanya belakangan sih. Kalau tadi kan kalau misalnya anak tekaknya yang terlalu besar atau posisinya menutup jalan nafas, itu bisa dioperasi. Atau mungkin jaringan-jaringan di daerah jalan nafas yang menyumbat itu kayak di staples gitu loh, kejam ya. Kayak di Udah staples ke dijahit sama dinding napas, bola, di staples, aduh. kayak di staples ke dinding napasnya sehingga dia tidak jatuh, apa ya gimana ngomongnya ya. Jadi dia tidak menyumbat jalan nafas gitu. Tapi Hmm. itu biasanya jalan terakhir. Nah, jalan yang lainnya lagi bisa menggunakan alat Hmm. semacam kayak kalau di film-film kalau orang masuk rumah sakit kan mulutnya kayak dipasang di selang gitu kan. Nah, itu bisa ada alatnya, tinggal tergantung seberapa beratnya sumbatan jalan nafas yang dialami dan seberapa seringnya dia mengerok dan penyakit apa dugaan penyakitnya ini apa gitu. Kalau memang misalnya oh ini karena hipotiroid, ya hipotiroidnya diperbaiki dengan sendirinya nanti mengoroknya akan hilang. Jadi dicari penyakit dasarnya apa, kelainan yang dialaminya apa, kecuali penuaan dan genetik pada Hmm. umumnya bisa ditanggulangi gitu. Kalau penuaan ya tinggal posisi tidurnya mungkin yang diperbaiki, berat badannya dijaga jangan sampai berlebihan.
Terus jangan sampai kurang tidur. Karena kalau kita kurang tidur itu udah kayak apa lingkaran setan gitu. Kurang Ya, tidur bisa muter-muter memicu, lagi gitu kan. iya, iya, gitu. Mudah-mudahan Karena cukup. karena Ini udah nutup ya. Aku tuh kalau udah ngomong tuh selalu lupa jam ya. tapi udah nggak apa-apa, lanjutin lagi dokter. Udah. Udah, karena yang namanya sehat itu mudah. Sehat itu mudah, sehat itu murah. Wah, sebetulnya caranya gampang, lebih ke deteksi dini nggak sih Dokter Santi pada awalnya Iya. tuh karena ini bukan seperti penyakit yang tiba-tiba langsung menimbulkan efek samping gitu, enggak, tapi kita Enggak. bisa mendeteksi dini dari perilaku tubuh kita dulu gitu kan, baru nanti ada Iya. tindakan-tindakan yang lainnya. Karena itu Iya. tadi sehat itu mudah, sehat itu murah. Kenapa murah? Tadi Betul. seperti Dokter Santi singgung, kalau kita udah recognize dari awal, kita langsung medical check up dari awal, ya pasti nantinya akan murah. Yang bikin mahal Iya. kalau udah kelewatan bablas gitu ya, udah Iya. sampai banyak ABCD gitu tuh yang bikin mahal itu ya. Iya, sehat mah murah. Yang mahal itu sakit. Baik, Dokter Santi, kita ketemu lagi minggu depan ya. Oke. Terima kasih. Dah. Selamat malam, kita ketemu lagi juga Selamat minggu depan. malam. Bye-bye. Bye.